Warmisitay ña chamunkiña imanasunkita doctorqa risharqanki chaymanta imanintaq doctor willariway a ver munasqitay. Ari esposoy chamuniña doctor niwan cáncer tiyan pulmoniykipi nispa. Kaypi mana hampiykuchu llaqtapi hampinku nispa niwan. Ay kunan pero imanasumanta cáncer niwaq kanki chaypachaqa mana walash ari. Hina kaqtinqa llaqtamanchari sumari llaqtapi kanku doctores chay aswan sumaq yachaqkunaqa. Haku rina ari haku. Ya kay kay automan apurata cargaykuna camitastawan apakuna haqayman rinapaq. Ari hakullaña kay auto tapichiyashan hinawa. Munasqa Dios tatay, qamman hap'ichiyki kay esposaypaq kawsayninta, chapis doctorpis hap'in cancerniyuq kasqanta, tatay qan kanki médico de los médicos, qan kanki hatun atiyniyuq, qan ruway atiwaq tukuy imata operayta a través kay doctorniqta qan chaypi kashanki, Señor, chaynaqta qanman kumiyakamuyki, ajina kachu. Yapskunan chamunchaqña, ari uraykami uraykami automanta kunanqa risunchaq emergenciaman risunchaq, ari chaypi doctorwan parlamusunchaq chanta imaniwasunchaq ari, ya hakullaña yaykunallaña kay emergenciaman. Ya haku haku. Wak día pasasqantawan. Ay doctor, imaynataq kunan esposay kashan mana yachakunchu imaynapis kasqanta qan yachanki doctor imaynataq kashan willariway doctor. Ay caballeroy, esposaykita pulmonesnin mal kashan, mana waliqchu kashan, chaymanta mana allinta respirasyanchu, fallashan respiracionnin ari, chaypaqqa mask'ananchaq tiyan solucionta. Ay doctor, pero nuqakuna imanaymantaqri kunanqa imataq kanman, nuqa piensashani doctor hina niwaqtiykiqa nuqacha ujnin pulmoniyta quyman ari, paypa pulmoninta urqhupuna kaman, chamanta pulmoniyta churaykuwa doctor, chayta nuqa piensakuni doctor. Caballerito, mana chayqa waliqchu kashan, mana. Entonces mana waliq kaqtinqa imanaymantaq operación chakan ari kunan maychikachu cuestaykuwanqapis operacionqa doctor. Hina kaqtinqa wasiman kutisaq, wasiyta vendesaq, animalesniyta vendesaq, tukuy imay kaqta. Chay qullqiwanqa esposayta sanituta saniyachipuway doctor. Bueno caballeritoy, yuyani qanpi riparasqayta sumaqta qanqa warmisitaykita munakunki. Warmisitaykiraykuqa tukuy imata qan sacrificakuyta munashanki. Hinapis caballeritoy, ama pulmoniykita urqhuchikuyta yuyaychu. Warmisitaykiqa hampiwan hanipullanqa huk tratamientowan. Ay doctor, anchata pachiniyki, entonces hina kaqtinqa hampiykapullaway doctor. Nuqa pagakullasqayki tukuy ima nisqaykita. Rikchari hermanoy, kanqa qaparishanña. Ari hermanay, kay programanchaq qallarikunqaña. Diosmanta uyarikuna. Warmiykita munakunkichu? Suma p'unchay hermana Inocencia, imaynataq kashanki waliq pachachu, imaynataq saludniykipis kashan waliqllachu? Ari hermano Benigno, waliqllapuni allin p'unchay kachun qanpaq, waliqllapuni sanulla kani, qallariykunallaña ari hermano Benigno. Ay hermana Inocencia, chay caballeroqa maytapuni espositanta munakusqa warmisitantaqa i? Ari manchayta munakusqa ari, payqa hasta pulmonintapis haywayta munan ari esposanmanqa. Sanito kananta munaspa payqa ari sacrificakun, wasintapis vendiy munan, animalestapis vendiy munan payqa ari, parejantaqa sanituta rikuyta munan, chayrayku tukuy imata ruwayta munan payqa. Wawqiy, Diosqa warmiyuq qhari kaqkunata kamachiwanchik, chay warminchaqta tukuy sunquwan munakunata hukta tapurisqayki, qan warmiykita chiqamanta munakunkichu? Chanta qan imaynatataq sapa p'unchay warmiykiman yachayta quy yachanki? Payta ajinata munakusqaykimanta? Ajinata ninka Efesios libropi pishqa t'aqapi 25 chiqllaypi 31 kama. Qosas sapa uqpis warmiykichikta munakuychik, imaynatachus Cristoqa iglesiata munakurqa, ajinatam iglesiaraykuta kawsayninta churarqa. Chayta Cristo ruwarqa iglesiaqa huchamanta t'aqasqa santo kananpaq palabranwan mayllasqata llimphucharqa yakuwan hina pay pusaykunanpaq huk sumaq k'ancharishaqta iglesiata mana ch'ichiyuqta mana k'usuyuqta ni iman imanasqata mana chayqa huchamanta aqasqata. mana k'aminatataj. Ajinata qosaspis sapa ujpis warminkuta munakuchunku, cuerponkuta hina. Warminta munakojqa pay kikinta munakun. Mana pipis paypaj cuerpullantatajqa chejninchu, astawanqa mikhunanwan kallpachan, allinpi kananpaj qhawan. Cristopis kikillantataj iglesiawan ruwan. Iglesiaqa Cristo cuerpo, noqanchiktaj chay cuerpoj imasnin kanchik. Chayrayku qhareqa tatanta mamantawan saqespa warminwan ujchakaponqa, iskayninkutaj uj aychallamaña tukunqanku. Munasqa wawqey, munasqa hermanoy, ama simillawanchu munakusun, astawanqa chiqamanta ruwasqanchejwan rikuchinachej munasqanchejta. Hermana Inocencia, listuñachu kanki uj versículota yachakunapaj? Ari, hermano Benigno, listuña kani yachakunapaj. Kunanta yacharikusunchaj kay Efesios libromanta phisqakaj t'aqa 25 ch'ijllayninpi. Qosa sapa ujpis warmiykichejta munakuychej, imaynatachus Cristo iglesiata munakorqa, ajinata iglesiaraykutaj kawsayninta churarqa. Noqañata yacharikusaj kunanqa. Qosas sapa ujpis warmiykichejta munakuychej, imaynatachus Cristoqa iglesiata munakorqa, ajinata iglesiaraykutaj kawsayninta churarqa. Kunan tiempo Diosta yupaychanachej, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachej. Kunantaj takirisunchej kay q'omer seminariomanta 53 yupayninta. Munasqa wawqey, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.